Hey you, what's up mga idol? So birada na punta mga idol, no? So bintahan ning buntag ta nga mo birada kay kusog ang tulo, no? So kini mga idol, kung mo birada ka og ulan, bagong gaulan o basa ang punuan, mao gini resulta, no? Mulagom gyud siya, no? Samot na og maapsan og ulan. Sige ka og tapping and then sundon din sa ulan, resulta na mao gini. So di man gid punta katag-an sa panahon, bisan pag ayohon na to og tapping kay ang ulan ra man pud mo ay mo daot sa tong agi, no? So ana ra. So kita nga mga tappers lisod kaayo nga maningkamot ta, maskin og basa pa ang punuan mo birada na ta. Pero dili po nato malikayan nga mo daot jud pud ang punuan, no? So sige lang. Okay ra lang ingana kay wala dili on puta kabalo sa panahon nga ingana daay nga muulan. So ana ra.